Allahu at-takbiru limen ya'manu ala nefsihi. Oşondoy ele egerde özüne özü çığa turgan bolsa bul adam başka birön öpkөнгө tıyığı salınbaydı. Oroza uçurunda öpse oğuz buzulup kalat dep aytышат. Bul kaçan albatta özünün ayağın je bala çakasını öpkөндө. Bir gana ayağın öpkön uçurda anda emne oşol şahvat kozgolup ketip uruktuk çıkıp kete turgan bolsa orozonu buzulup kalуу ıhtimalı var. Eğer anda emes bolup özünün jınыстык bir şahvatı kozgolbay turgan bolsa delebes anda öpkөнгө şariat ruhsat berет. Peygamber aleyhisselam özü Ayşene'ge öpkөндүgün Ayşe'ne özü bizge rivayet kılat. Birok kimin kolundan gelse, ana nepte alvay kalıp narak ötüp ketse anda bolbaydı. Bir adamlar orozuda üylense bolağı dese biz moldalar jön ele bolbaydı aytıp koyuyoruz. Antiken жаңы üylөнгөн al oşo ayalın jittan oturup ele narak ötüp ketse orozunu buz kafarattan 5-6'ını kılıp alışı mümkün. Oşon üçün özü 5-6 kafarat bolot. Orozuda bir kança güneş kılsa dağı bardığına bir kafarat bolot. Orozuda misal üçün Orada bir kança güneş kılsa her birine kafarat bol oturgan bolsa kafaratın bermeyin çekinçi kafarat gelip kalsa bardığına bir kafarat. Birok bir kafarat bolup durup anı kafaratını tölödü. Tölөгөндөн daha günü ol daha kafarat bolot. Eğer tölöelek bolsa bir kança kafarat katarından ketse bardığına bir ele ştraf menen urmatı bir tuğandar kotulat. Oşon üçün orozada asli üylөнгөнгө bolot. Birok jaşlarımda bir takvalık az bolgan sebepten orozada üylönbөгөн jakşırak da oşondan aytılат bolsun. Hiç bir günü üylөнгөнгө bolboyt degen şariat yok. Alemi atasının kolunu öpkön, je mangdayını öpkön, je bolbosa ustazların kolunu öpkön, je baldarını erkeletip öpkön, hiç kandağı problema inşallah yok. Ve an Aişe radıyallahu ta'ala anha qalat: "Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuqabbilu ve yubashiru ve huve saimun. Ve kana amlakakum li arabihi muttafaqun aleyh." Keyinki hadis Buhari Müslim hadisinde Hazreti Ayşe'nin aytat: Peygamberimiz aleyhisselam deyt, oşol oroza karmap turgan uçurda öböt ele jana kuchaktayt ele deyt. Özün kuchaktayt ele, Ayşe'nin aytып atsan kimdi kuchaktagan bolat? Ayşe'nin anam Ummu Salam kuchaktaganı görüp antpeyt da. Peygamberimiz aleyhisselam bir ayalın başka bir ayalın gözünçe kuchaktagan öpkön emes. Ana kebir ek ayal alıp turup ökönü biriga oturguzup alıp turup ana bunu öpkönü bul toora emes. Ökönü eki jatakana zerki başka boluş gerek, daratkanası başka boluş gerek, biri-birine kızganıp jaralbay turgan boluş gerek. Demek Peygamber aleyhisselam oroza karmaganda öböt ele kuchaktayt ele degende bul oşo Ayşe'nin özünü öpkön özünü kuchaktagan bolup eseptelet. Ayıp anan meni kuchaktady, men öptü aytpayt, adapsizlik. Oşonuň üçin Peygamber kuchaktayt ele öböt ele dedi. Demek biz bilip aldık kim öz ekendigin. Wa kana amlakakum li arabihi. Birok Peygamber aleyhisselam sizlerden bardığınlardan özünün şahvatın bekem karmay turganınglar ele dedi. Bul degen sizler Peygamber'de emessiniz, sizler kuchakta bagıla dağı, öpbөгüle dağı, jönele jürgüle de var. Toros uçurda jönele jürgüle. De Ayşe'nin aytkanı. Antkeni emnek aytты Ayşe'ne şunu. Antken adamlar uşul hadisler dugatele göretele biletele bilip durup maňa dagı bol öğretele dep adaşıp ketip kalgandar köp bolot da. Baştap alıp narak ötüp ketkenler, özün bilbegenler ötöge oşonduktan anda kılbagıla dep uşintiп aytты. Oşon üçün İbn Abbas aytat, oşentip ayalın kuchakta öpkön jaş jigitlerge makruh bolsa aguşkala usat berilet dedi. Aguşka kempirini öpkön bolsa al oroz emes günü dil andan başkaga dele barbayt. Oşon üçün aga öpse bunu öğret deyt. Alem jaştarga jok makruh bolot deyt. Urmatly bir tuğanım. Alem janagı kuchaktayt ele degende İbnül Malak aytat, ayalın kolu menen karmayt ele deyt. Demek urmatly bir tuğan morozo uçurunda oşol egerde sen şahvatın küçtüğü bolsa ayalın kolundan karamawa mümkün boluşunça degen mani gelip çıgat. Kolun karamaganda jılılık ötüp ketip naraka ketip kala turgan bolsa anda orozon makruh bolup kalışı mümkün deyt. Hanafi mazhab boyunca oşol ayaldı öpkön, anı karmagan, anı kuchaktagan zahir rivayada eger özü korkup turgan bolsa makruh. Birok korkpay turgan bolsa urmatly bir tuğanım bul makruh emes. Birok sen korkpay turgan bolgonuň menen adamda senden үлgü ala turgan bolsa, misal üçün baldaryň başkalar göre turgan bolsa, alaryň gözünçe öpkönde kuchaktaganda toora emes. Antkeni baldar uşul toora ekende oýlap alat. Emiratda gelet tabız, Acıdan, Emirattan, Bangladesh'ten gelet tabız bilbeyim. Anan biz boylarыбыз kişindeki adamlarыбыз da. Araplar uzun bolot eken.
Ana su içken жерде мындай бийик столдор ушундай бийик эми чыгып ага конуш керек чыгып. Ага отура албайбыз биз. Анан ошол жерден сууну же жерге отуруп иче албайсың. Анан туруп ичип атсаң бирөө көрүп мына чоок аш туруп ичип аттыр деп элге жайып жүрөт имиш да, туруп ичкен сүннөт болот экен депчи. Отура турган жер жок аерде, ошон үчүн туруп ичип аткансың. Адамда тыгылыш болгон жер. Ошон үчүн эмне этият болуш керек. Адамдар сени үлгү ала турган болсо ушундай. Адамдар сен молда эмес болсоң да сени молда деп көрө берет. Өзү молда бул мусулмандардын ичинен илимдүү болуп дин үйрөткөндөрү. Молда ким? Бул ошол окумуштуулары мусулмандардын. А биздик андай эмес, намаз окугандын бардыгын эле молда деп айта берет дагы, сен өзүң туура эмес болгон болсоң, ошо сени айынган бүтүндөй молдолордун бардыгына минус жеткирип коёбат. Ошого этият болушуң керек сен. Кээде өзүң курманчылыкка чалуу деген сөз, урматтуу бир тууган кээде өзүң карап туруп, сага мубах болгон нерсени деле башка бирөө жаман көрүп калбасын деп аткарбаганга эмне аракет кылыш керек. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن المباشرة للصائم فرخص له وأتاه آخر فسأله فنهاه فإذا الذي رخص له شيخ وإذا الذي نهاه شاب رواه أبو داود. İmam Abu Davud rivayet kılan hadiste Hazreti Abu Hureyre'dir. Bir adam gelip Peygamberimiz Aleyhisselam'dan oroza uçurumda mubaşara jönündө suradı deydi. Mubaşara Arap diline, Kırgız diline tüz otolganda deneni denege tiygizүү degen söz. Balki uçurası dile denege tiygen bolot da, şonu mubaşara dep aytат. Mubaşara jönündө suradı deydi. Mubaşara degen emne dese aytат, birincisi iki türlü söz var. Massu zawji al mar'ata fi madunal farji. Erkek bilen ayal cinslik müçölleri biri-birine tiybesten turup denesi biri-birine tiyiyor. Bu degen iç kiyimçen bolup kucaktaşуу degen söz. İç kiyimçen bolup alıp kucaktaşуу degen söz. İkinci bir rivayatı, hurmatlı bir tuğan diye el-kublatu vel-lamsu bil-yan. Bu övü jana kolu menen karmalaşуу birim-biri. Anken erkek bilen ayal birim-biri müçöllerin karmagын uçurda, jönдөle bir müçösüne başka жеринде эле karmagын uçurda şunu rahat alat. Oşon üчүн Şafii mazhabda mahram emes ayaldarga kolu tiyip ketse, emne daratı bulacak degen söz var. Bu şariatta bar nerse. Mubaşara jönündө surады. Tagıraak aytkanda şol bирөө gelip oroza karmagан uçurda ayalın kucakta öpsө bolobу, kucaktasa bolobу, jıttasa bolobу degen surоо berdi. Suroo berdi ele Peygamberimiz Aleyhisselam farakhasa lahu aga ruhsat berdi. Bunu ver sana dedi. Ve atahu ahar fasalahu. Başka biröge dagı suradı aga fenahu sana bolbayt dedi. Birele suroo, biröge bolot dedi, başka biröge bolbayt dedi. Oşon üчүн biz fatva bергende aytабыз, бул fatva саңа деп aytабыз. Анан сен уккан фаттаны угуп алып, менин маселеме сеники бирдей экен деп туруп, башка бирөөгө айтсаң, ага туура эмес чыгып калат. Ошого меники ушундай болчу, давай сени, анын үчүн сен дагы 15 жыл окуса кара калыш керек деп. Изучууну көрүп. Окшош эмес маселе, мына көрдүм. Бирөө келип сурап уруксат берди, башка бирөөгө тыюу салды. فَإِذَا الَّذِي رَخَّصَ لَهُ شَيْخٌ. Анан айтат Абу Хурайра, биз ойлонуп калдык. Эмне үчүн бирөөгө уруксат берди, бирөөгө тыюу салды? Бир эле вопрос. Ойлонуп карасак дейт. فَإِذَا الَّذِي رَخَّصَ لَهُ شَيْخٌ. Уруксат берген адамы улгайып калган адам экен дагы, ал эми тыйып койгон адам жаш жигит экен дейт. Ушул тараптан тыйыптыр, ушул тараптан айтыптыр. Жигиттер шакаты күчтөрүп, ошон үчүн Рамазан айында үйлөнбөсүн деп айтабыз. Эмнеге дегенде, орозону бузуп алышы мүмкүн. Үйүнө келсе отурат, ана орозону бузуп алышы мүмкүн. Ошон үчүн үйлөнбөсүн деген ошол себептен болбосун үйлөнсө боло берет, урматтуу бир тууганым. Орозого чейин да үйлөнбөсүн дегендер бар. Орозого үйлөнөйүн деп калса айтат, орозодон кийин үйлөн, дуа кыласың деп сыпат кылганы, эми орозо бузулуп кыйынчылык болуп кетпесин деген сөз. Картаягына алышкандар канча үйлөнсө деле боло берет, орозо эмес, орозонун ичинде үйлөнсө деле жарай берет. Демек, ушул жерде ойлондук. Ошондой эле фатвалык ар кандай болот. Бирөөнүн айткан сөзү мында, бирөөнүкү тиңдей болгон үчүн bir adamdan birazdan ayırması var. Hiç vakti okşoşu ve sürmattı bir tuğan. Benim meselem dal özü seniki kendine durup aytıp koyup durgan bolsam, anıkı hataçılık var. Dura, çünkü var. İmam Abu Davud rivayet kıladı. Bolgon talaş mesele, jaş jigit demek övüşsem ne olur? Makruh tahrimi ve tanzihi ve. Ki bir alımdarımız jaş bolup durup övüşse, bu makruh tahrimi, aramga çeyin batta kalgan makruh değil. Başka bir ölür yok, bu tanzihi. Makruh degen hem jengil makruh, or makruh emes деп айтып. Ошон үчүн эгерде шахват келбей турган аман болуп калса, сапардан келгенде мисалы үчүн атаң колуна учурашып, маңдайынан өп, апаң колунан өп койгон болсоң, же балдар өпсөң анда зыян тийбейт. Болгон эркек менен аял шахват козголуп кетип коркунуч болгондо, ошондо макруh, точно макруh болот.
Bırak geber alındır makruh tanzihi başka birler makruh tahrimi deydi ki hurmatlı bir tuğanım. Alemi şahvat bolbay turgan uçurda anda çıkanda kıcalatçılığı yok. Anan jönele baldarın depse bolbay tiken ayaldan çoğap agese neveller çıkap kese ben orozomun dep neverenler kültüp kalgandır ne dese orozo buzulup kalat iken. O neverege şahvat bolbay ana öpse bolu öğret. He? Ana öpse bolu öğret neverene.